Khumulwng Punjab National Bank ganani takhuk Robi Charan Debbarmani phalnogo sikok habwi 30,000 ni manwi khwnwi khogwi tlangkha thana cha salni horo. O patimungo rwgwi phalnokni bubagra Robi Charan Debbarma koktwma thumnairokni bwskango tamo sakha khwnawi naidi. Emne ang ro twlangjakma hinkhe to mal to kwbangma no tongo. Hinkhe ang je rek ni tongmani abo puran khali wng thangkha. Hinkhe ang matro iko sabon koita tongkho, hinkhe iko lighter kaisa tongsio, hinkhe tei khata tongkho, tei bad baki jotono twlangbaikha. Biyang twi habo sikok khe? Abo iko ang current pillar tola phaiching Poschimnalani tin rawi habo. Rang rok khe ta twlangkha? Rang khe ta oro kwlangjakya, rang kwlangjakya, ekmatro tola o rang kisa tonimani abo borok nukliya, abo twlangjakliya. Dukan mal rok bwswk rok ni tong? Dukan mal tabuk kwrwi kwrwi hwnmano miya narwkmani simi no prai 2500, hwnkhe aboni sai swkang de tongo, hwnkhe kom se kom 30 ni above o tongo. Dukan mal ta? Dukan mal 30 ni above o tongo. Twlangmani ta abo. Nini bumung khe? Ani bumung Robi Charan. Debbarma. Boroni? Ang o Khumulwngo tongo. Amne ani bo hwnkhe address hwnkhe ang Mandai o tak tongma horo tongo, Khatung para o. Oro omo hai khe baniya khai tongmani ba dukan rwi tongmani le bwswk balok? Dukan rwi tongmani oro tabuk dukan. 18 ni simi dukan khlaimani oro. Omo hai patimung oboni se swkang o rang kha omo hai rok. Swkango waisa wngkha wngma to. Aphuru habwi maliya. Tala simi rakha chori maliya ta. Hwnkhe tabuk pura nai. Tak bai abo to wainwi wngwi tong ta. Bom hai ma tong, bom hai borok rok obo sikok hap khna. Tabuk to saini maya sabo tamo wngkha, tabuk bahai khe sanai sikok bo twi tongkha. Kunu darana rok to tong, khe bai walai man soi ma ma hai tong le. Darana to tabuk jora to kwrwi no hwnwi mano sabo le kutung laiya tong ba. Tei ekmatro bui baksa baksa manwi bike rok sanwi maya hwnkhe aro bono target khaibai saimaya ta ko. Hwnkhe am to kok lam satin ta ang to kebo bai aswk raga rok khe sabo saya. Ang teibo tongya, abtwi dige bo kwrwi. Ahai ta.